Бер коймакта майланак хәзер икенчесендә, өченчесендә майлар булсын. Кимин әле Родина кинотеатрында барган Үстаган фильмының презентациясында. Повестты укыган булһагыз, был һүзләрне итләйһегездер. Вәзир Айдар Габдулла башлыкты тап шулай һайлайдар. Мустай Кәримдең был әсәрен бер тында укырга була. Ә хәзер инде Үстаган фильмы ла бар. Уның презентацияһы ябык булһа ла, журналист булуымдан файдаланып, мин дә был кинокартинаны карай алдым. Әйткәндәй, әсәрне зур экранга танылган режиссер Айнур агай Аскаров сыгарган. Айнур агай, һеҙҙең фильмығыҙ Өстаган һеңлекәш фильмынан һуңсыған ниндәй хис тойғоларығыҙ? Беҙҙең донъяны һеңлекәш фильмында ҡараным, әлбиттә үҙемнең фильмымды ла ҡарайым һәм был фильмдарҙы бөтөнләй сағыштырырлыҡ түгел, улар ике төрлө, икеһе лә айырым сағыу фильмдар тип һанайым. Һеҙҙең өсөн дуҫлыҡ нимә ул? Минең өсөн дуҫлык нимә ул? Тамашасы ошо фильмды ҡарағандан һуң күрер тип ышанам. Айнур агай бик текә режиссер. Уның Өфөнән һөйөү менән Еңмеш, Башҡорт балы, Әсә фильмдары бик күп конкурстар еңеүсеһе. Ә инде Өстаган фильмына килгәндә, уның төп өлөшө Гафури районының Толпар ауылында төшөрөлгән. Декораторҙар хатта әҫәрҙә һүрәтләнгән Бөркөтлө ауылын барлыҡҡа килтергән. Ә хәҙер әйҙәгеҙ фильмдың актерҙары менән һөйләшеп алайыҡ. Арыслан, һин был фильмда төп ролдәрҙең береһен уйнаның. Кемде уйнаның? Мин Вәзир ролен уйнадым. Бына был фильмда төшөргәндә ниндәй ҡыҙыҡлы хәлдәр булды? Минең туған көнөм съемкалар ваҡытында. Һәм нисек үтте? Иртән тороп, мине поздравлять итәләр дә, снимать итеп, кискә килеп, өҫтәл йыйып, тағы ла поздравлять итәләр. Арысланға төп ролдәрҙең береһен уйнау бәхете тейгән. Мин хатта көнләшеп тә ҡуйҙым был егеткә. Ә бына яңы танышым Әминә лә шулай уҡ мөһим роль башҡарған. Һин был фильмда ролдәрҙең береһен уйнаным тип ишеттем. Ниндәй роль? Мин Гөлнур ҡыҙыҡай ролен уйнаным. Был фильмда төшөү һиңә оҡшанымы? Миңә бик оҡшаны. Мин талантлы кешеләр менән таныштым. Яҡшы малайҙар менән. Был фильмға күп кеше үҙ өлөшөн индергән. Уның бәләкәй генә эпизодтары ла еренә еткереп төшөрөлгән. Режиссер һүҙҙәренсә, иң ауыры хайвандар менән бәйле сәхнәләр булған. Ә фильмда яңғыраған музыкалар Камил агай Абдуллиндыҡы. Алмаз, һинең ҡулыңда саҡырыу ҡағыҙы. Нимә эшләп бында йөрөйһөң бөгөн? Беренсенән мин фильм ҡарарға килдем, әлбиттә. Һәм икенсенән саҡырыу ҡағыҙы миңә бирелде, сөнки мин дубляж эшләнем геройҙарға. Һиңә фильм оҡшар тип уйлайһыңмы? Мин уйлайым, фильм бик яҡшы буласаҡ, миңә оҡшасаҡ. Сөнки дубляж эшләгәндә мин күп кадрҙарҙы күрҙем. Һәм ошо кадрҙарҙы ҡарағанда миңә ошо оҡшаны. Был фильмдағы дуҫлыҡ темаһы һәр ваҡыт актуаль буласаҡ. Ә инде Мостай Кәримдең әҫәрҙәрен ҙур экрандарға сығарыу беҙҙең халҡыбыҙ өсөн оло ҡыуаныс. Айсулпан, был фильм кемдәр өсөн тәғәйенләнгән? Был фильм күберәк балалар өсөн тәғәйенләнгән, сөнки һәр береһе үҙенең берәй әһәмиәтен, берәй дәрес был фильмда, был кинонан ала ала. Шуға бөтәһенә лә ҡарарға тәҡдим итәм. Ә һин үҙең Мостай Кәримдең Өстаган повестын уҡығаның бармы? Әлбиттә, беҙ уны башланғыс кластарда уҡыныҡ, бөтә класс менән, һәм миңә бик оҡшаны, шуға экранизациялы күрергә бик ҡыҙыҡ. Мин дә Айсулпан менән килешәм. Өстаган фильмы бик текә килеп сыҡҡан. Мостай Кәримдең ижады бер кемде лә битараф ҡалдырмай. Ә уның әҫәрҙәре буйынса төшөрөлгән фильмдар һәр ваҡыт юғары баһалана. Ижади төркөмгә афарин. Дуҫтар, һеҙ ҙә был фильмға барып ҡарағыҙ. Рөстәм Тәғбәтов, Ринат Кашапов, Тау-Тау хәбәр өсөн.